ha'u-nia dalan. Balu moris hetan rikun, balu moris hetan kiak. Maibé ne'e la lori, sei rai hotu iha rai leten. Ita-nia loron to'o, sei la tan iha rai nia okos. Ne'e duni ha'u-nia belun. Ohin ita sei hamutuk, sei moris ne'e fó dabe ba malu ba. Wainhira mate hotu ona. Mai ita basa liman lai ba ita-nia alin Cidália ne'ebé foin lori múzika furak ida. Di'ak telespetadór sira, kalan di'ak ba ita-boot sira, liuliu ba sira ne'ebé iha estúdiu mini ida-ne'e. Diretamente ohin kalan ita halo programa ida-ne'e husi área Universidade Orientál Timor Lorosa'e. Programa ida-ne'e ita realiza tanba kooperasaun entre televizaun Timor Post Live Streaming ho Unitel, ne'ebé kalan di'ak ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba papél desentralizasaun ba sustentabilidade dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Maluk sira iha rai-liur, iha Koreia do Sul, iha Indonézia, iha Austrália, iha Inglaterra, no mós iha fatin ne'ebé de'it mak konsege sintoniza programa ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan programa ami dahuluk, ami bele temi programa Go to Campus, i tuirmai ami sei dezenvolve programa ida-ne'e ba kampus sira, universidade sira iha ita-nia territóriu laran. I kalan ida-ne'e interesante tebes ita-nia tópiku kona-ba desentralizasaun. Ita hatene tinan barak tiha ona ita-nia governu tenta atu implementa desentralizasaun, ita haree konsultasaun kona-ba desentralizasaun la'o desde governu sira uluk liubá. Tanba ne'e ita hatene katak Universidade Orientál Timor Lorosa'e la kleur tan sei realiza semináriu internasionál ida ne'ebé ko'alia kona-ba tópiku ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak kalan di'ak ida-ne'e ami konvida bainaka importante iha estúdiu mini ida-ne'e. Ba dahuluk ha'u hakarak introdús husi ha'u-nia liman karuk, ita iha ne'e iha bainaka importante, Diretór Jerál ba Desentralizasaun Administrativa husi Ministériu Administrasaun Estatál. Ita basa liman lai ba Doutór Belarmino Filomeno Neves. No mós kalan di'ak ida-ne'e ita iha bainaka importante ida, alumni ida husi STPDN, APDN, ita hatene Doutór Emanuel Wong, ita basa liman lai ba Doutór Emanuel Wong. Nia dosente ida koñesidu, aleinde ne'e, nia mós iha esperiénsia iha governasaun, desde ke iha tempu ukun rasik an, nia asume ministru sela-sela turizmu maski la kleur, maibé iha tempu Indonézia, nia mós iha esperiénsia ida kaer pozisaun hanesan administradór postu, ka Pak Camat iha momentu ne'ebá. Ita basa liman lai ba Doutór Emanuel dala ida tan. I ba ikus ita hatene uma-na'in, Reitór Universidade Orientál Timor Lorosa'e, Doutór Florindo Pereira, basa liman lai ba ita-nia reitór. Obrigadu barak ba fasilitasaun ba fatin di'ak ida-ne'e no kalan di'ak ida-ne'e. Di'ak, molok ita tama ba papél desentralizasaun ba sustentabilidade dezenvolvimentu Timor-Leste, ha'u ba uluk lai ita-nia reitór atu ko'alia took kona-ba razaun saida mak universidade hakarak organiza semináriu ida internasionál ho tópiku interesante ida-ne'e kona-ba desentralizasaun ba sustentabilidade dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Faz favór. Obrigadu. Boa noite. Kalan di'ak ba telespetadór sira hotu. Universidade Orientál Timor Lorosa'e ba iha nia aniversáriu ba dala 20. Ne'ebé maka iha dia 26 de outubro 2022, mai agora ne'e, selebra ninia aniversáriu. Maibé nu'udar universidade, ita mós presiza fó hanoin oinsá mak ita dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e. Espesialmente Estadu Timor-Leste la'o ona tinan barak. Ita presiza mós kontribui fó hanoin oinsá maka, tanba saida mak dezenvolvimentu espesiál ba iha implementasaun desentralizasaun iha Timor-Leste ne'e sei la'o neineik liu. Tanba ne'e mak ami koko halo semináriu internasionál ida-ne'e, hodi mós konvida peritu sira husi Indonézia, husi Filipina, mós husi Ministériu Estatál rasik ne'ebé maka organiza, administra prosesu desentralizasaun iha ita-nia rai, ho mós hamutuk ho alumni husi APDN sira, Institutu Ilmu Pemerintahan, IPDN, sira ne'ebé maka lulusan pemerintahan ka governasaun nian iha Timor, barak loos, oinsá mak ita tau ideia hamutuk hodi ho universidade ita bele dezenvolve, fó hanoin atu bele hadi'a di'ak liután para prosesu dezenvolvimentu espesiál ba iha dezenvolvimentu sustentável ba iha Timor-Leste iha área desentralizasaun ne'e bele la'o di'ak. Tanba ida-ne'e maka iha UNITAL nia aniversáriu, ami koko tau hamutuk matenek sira husi Filipina, mas sira iha esperiénsia di'ak ba susesu iha implementasaun desentralizasaun. Ita mós presiza husi Indonézia, rai boot la halimar mós nia implementa prosesu ida-ne'e, iha esperiénsia, i ita mós konvida ita-nia ministériu, ita-nia ministru estatál, atu bele mós mai konvida, fahe nia esperiénsia durante hala'o ida-ne'e. Ita mós iha ita-nia maluk sira ne'ebé maka espesialista iha área governasaun, ne'ebé mak uluk sira eskola iha área espesiál ida-ne'e, atu bele mós fó ideia hamutuk, ita organiza ida-ne'e, oinsá mak ita hamutuk atu dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e liuhusi desentralizasaun ne'ebé mak ita hotu-hotu hakarak. Oke. Tanba iha ita-nia Konstituisaun mós fó dalan, i depois ita mós lei, dekretu-lei balu ne'ebé maka iha ona, mas oinsá maka to'o agora seidauk la'o di'ak. Ida-ne'e mak ita presiza husi administradór munisípiu sira, ita konvida hotu diretores nasionais balu ne'ebé mak iha relasaun ho desentralizasaun, ita bolu sira hotu mai para ita konsulta malu, fó ideia ba malu, atu oinsá mak ita suporta ba ita-nia nasaun ida-ne'e, espesialmente programa Estadu nian, governu nian, hala'o prosesu desentralizasaun iha Timor-Leste. I hanesan ensinu superiór ida liuliu reitór ne'ebé lidera universidade ida-ne'e, ita-nia pontu de vista rasik kona-ba desentralizasaun ita-nia rai-laran. Tanba razaun atu halo semináriu ida, klaru iha motivasaun ida ka realidade ida ne'ebé ita haree katak ita-nia nasaun nia desentralizasaun iha progresu ou hakiduk. Obrigadu. Ha'u-nia pergunta kapás la halimar. Primeiru, iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika hato'o iha ne'ebá katak atu hala'o desentralizasaun ne'e, governu sé de'it mak sa'e tenke ser hala'o ida-ne'e. Entaun, kuandu dezde primeiru governu, ita harii ita-nia nasaun, primeiru governu hamriik, komesa ona prosesu desentralizasaun. Mas segundu, terseiru, kuartu, kintu, to'o agora oitavu. Oitavu governu, mas iha hakarak atu hala'o duni, tuir Konstituisaun ita atu implementa desentralizasaun. Mas tanba saida maka governu dala ualu ona ne'e sei la'o neineik liu i ita hanoin katak atu la la'o. I tanba ida-ne'e maka ita presiza, nu'udar universidade ida, ita mós fó hanoin. Nu'udar timoroan mós fó hanoin ba Estadu, ou espesialmente ba governu, para ita, oinsá mak ita bele implementa, tanba saida mak ne'e la'o neineik liu. Ita konsulta ba malu. Orsida sé-sé maka atu implementa, munisípiu sira. Entaun sira mós ita bolu mai hotu, ministériu ne'ebé maka koordena prosesu ida-ne'e mós ita konvida, i ministériu seluk-seluk mai hotu tanba saida desentralizasaun ne'e la'ós ministériu estatál ninian. mas ne'e governu ninian. Entaun ministériu hotu-hotu tenke ser implementa, suporta ne'e para la'o. Ita ministériu la'ós departamentál ida, ne'e governu. Kuandu governu ne'e programa saida de'it mak hanoin ne'e, tim boot ida ne'e tenke ser servisu hamutuk. Labele dehan estatál bá husu fali ministériu ne'e, bá husu fali ministériu ne'e, la'ós hanesan ne'e. Governu ne'e ida, ministériu ne'e urusan ne'e mak barak-barak. Mas ne'e la'ós dehan ne'e ministru ida ninian, maibé governu tomak ninian. Ya. Entaun ita nu'udar sidadaun ne'e, ita presiza haree ida-ne'e, ami haree ladún di'ak, ladún la'o di'ak ne'e maka ami koko hala'o semináriu ida-ne'e. Ita konvida sira ne'ebé mak orsida atu implementa, munisípiu sira, ita konvida mós ministériu sira maka iha relevantes ba iha área ida-ne'e, ida-ne'e espesiál ba ministériu estatál ne'ebé maka koordena. I depois ita mós konvida maluk sira, peritu sira husi rai seluk para atu fó sira-nia esperiénsia, fó sira-nia hanoin, atu nune'e prosesu desentralizasaun bele la'o lalais. Tanba prosesu desentralizasaun ne'e ema dehan ne'e prosesu demokratizasaun. Povu bele partisipa desizaun ruma ne'ebé maka nia hakarak ba ninia an. Labele sentraliza demais iha sentrál, depois iha ne'ebá hakarak han etu, mas ita ne'e dehan fó keju. Tanba prosesu ita mak deside, nia hakarak han buat ida, ita husi ne'e mak fó seluk ba, nia la han. Tanba ida-ne'e maka presiza partisipasaun husi povu, espesiál ba munisípiu, atu deside saida maka sira-nia hakarak. Prioridade saida maka kada ministériu, kada munisípiu bele hala'o. Ita labele hatete dehan nasaun tomak hotu-hotu han etu, hotu-hotu han etu. Oke, di'ak. Espesiál ba partisipante universitáriu sira, parese ke konvida mós husi universidade sira seluk, saida mak sai objetivu prinsipál iha eventu ida-ne'e, atu estudante sira mós bele koñese karik saida mak desentralizasaun? Oke, tanba universidade iha mós estudantes, ami mós konvida ami-nia estudante sira, i depois estudantes mai husi universidade seluk iha Timor laran mós ami konvida. To'o reitores sira mós ami konvida. Atu bele hatene katak sira agora daudaun ne'e mós iha jurusan balu, iha departamentus balu ne'ebé maka aprende duni matéria kona-ba governasaun. Entaun iha ne'e mak para sira mós bele mai rona situasaun rai-laran ne'e nusá, maibé mós esperiénsia husi rai seluk ne'e oinsá para sai buka ida ba sira, para tempu ruma to'o iha sira-nia vez, sira keta kaer governu, kaer instituisaun Estadu ruma, sira iha ona gambaran ida para sira bele hala'o nia knaar nu'udar estudante ida ne'ebé agora estuda hela. Sai atu bele implementa saida maka sira bele aprende husi nasaun seluk, husi ita-nia ministériu sira ne'ebé mai, husi ita-nia administradór sira ne'ebé mai. Oke. Ne'ebé ida-ne'e sira tempu ida para sira mós bele aprende. Oke, di'ak, orsida ita sei husu tan pergunta kona-ba saida mak universidade investe ba foin-sa'e sira durante tinan barak laran, liuliu Universidade UNITAU, tinan 20 laran, atu bele sira preparadu sai líder ne'ebé bele implementa desentralizasaun. Orsida bele responde ida-ne'e, depois mós ita sei rona husi governu kona-ba lakunas ka dezafiu saida maka to'o agora desentralizasaun labele la'o. Ha'u molok ba Diretór Jerál, ha'u bá lai Doutór Manuel Von hanesan alumni, no mós akademista, ha'u fó lai ba Doutór Manuel, ya, atu fó took ita-nia pontu de vista kona-ba saida mak reitór esplika ohin kona-ba desentralizasaun, no mós saida mak ita-nia koñesimentu kona-ba desentralizasaun iha ita-nia rai-laran. Muito obrigado, uluk nanain, ha'u hakarak atu ha'u-nia saudasaun ba telespetadór sira, no obrigadu ba Timor Post TV, ha'u mós ba UNITAU TV, i magnífiku reitór, diretór jerál, bele hola parte, ba audiénsia sira tomak. Agradese oportunidade ne'e. Husi perspetiva hanesan ema alumni, estuda kona-ba Akademia Ilmu Pemerintahan. I nune'e mós iha estuda kona-ba oinsá atu jere servisus kona-ba governasaun ninian. Iha prosesu ne'ebé maka ami aprende, estuda no pratika, hanesan prosesu ida ne'ebé maka aprofunda duni oinsá atu komprende saida maka governasaun. Ha'u hakarak atu lori ita ba entende lai iha terminolojia bahasa Indonesia nian pemerintahan katak ada yang memerintah dan ada yang diperintah. Portantu iha ida ukun no ida seluk rona. Ita bele dehan katak ita-nia Konstituisaun mós hatuur kona-ba knaar ou servisu ida-ne'e nian. Iha Konstituisaun artigu 5º, iha númeru 1, deside katak Estadu respeita nia organizasaun territoriál. Entaun, ho prinsípiu desentralizasaun no administrasaun públika. Ita mós entende iha artigu 72, ne'e mós hato'o katak ezisténsia podér lokál. Entaun, buat rua ne'e, ida desentralizasaun, ida seluk kona-ba podér lokál. Se ita entende didi'ak, desentralizasaun katak hakbesik governasaun ba povu. Agora, kona-ba podér lokál, katak kbiit ukun-na'in ne'ebé maka husi ita-nia na'i-ulun iha nivel lokál, ne'ebé maka hetan kbiit ou lejitimidade liuhusi prosesu eleisaun ruma, para atu hili ninia ema sira bele tuur ba iha ukun rai ida-ne'e. Se ita haree karik, knaar tomak ne'ebé maka ohin Magnífiku Reitór hateten, katak tanbasá mak tinan 20 ona ita la'o, maibé desentralizasaun ou servisus iha nivel lokál ladún efetivu. Estruturál, ha'u hanoin katak ita iha, maibé la efetivu tanba fatores haat ka lima ne'ebé maka determina. Ida maka kompeténsias. Ita kaer karik ba kompeténsia ne'e bazeia ba lei, legalidade ne'ebé maka iha. Haree ba iha ninia evolusaun, iha Dekretu-Lei númeru 3, 2016, klaramente fó kbiit ida-ne'e. No mós lei, dekretu-lei ou rezolusaun sira seluk ne'ebé maka hatuun mai, fó duni definisaun no mós kompeténsias, distribuisaun de kompeténsias ne'e klaru. Se ha'u la sala, iha servisu 12 ne'ebé maka atribui ona ba iha munisípius no postu, deskulpa, ba iha autoridade munisipál sira. Maibé, segundu fatór determinante maka rekursus umanus. Se karik ita fó kompeténsia, maibé rekursus umanus ne'ebé maka iha la domina kona-ba knaar ne'ebé mak nia atu halo, entaun ne'e sai pergunta boot ou kestaun krítiku. Terseiru, kona-ba fonte de finansiamentu ou fiskál nian. Ita bele haree dehan katak husi perspetiva ne'e, ita hotu depende ba iha Orsamentu Jerál do Estadu. Maibé, keta haluha mós katak ho desentralizasaun, bele iha posibilidade reseitas iha nivel lokál, bele halo kobre ou taxa ruma iha nivel lokál nian. Maibé keta atensaun mós, katak bele iha mós implikasaun ba iha kapasidade da populasaun atu selu ninia obrigasaun. Ikus ha'u hanoin iha ligasaun ho infraestruturas no fasilidades. Se karik ita haree fasilidades ne'ebé maka atribui kompeténsias no fasilidades ne'ebé maka atu iha, ne'e presiza orsamentu ne'ebé mak boot. Maibé atu dehan, iha estudus kona-ba governasaun nian, iha modelu rua ne'ebé maka ema sempre tau, sentralizasaun ou desentralizasaun. Rua ne'e nu'udar meius de'it, instrumentu de'it. Tanba importante liu maka oinsá povu ne'e atu hetan moris di'ak. Nah, tanba ne'e maka oinsá atu regula servisu hakbesik governasaun ba povu, atu serví sira-nia moris sai di'ak liu. Segundu, atu halo dezenvolvimentu ida ne'ebé maka bele garante nia sustentabilidade ba povu hetan moris, ekuidade sosiál, prosperidade ekonómika no sustentabilidade ou prezervasaun do ambiente. No ida seluk maka oinsá iha ukun ou orden ne'ebé maka ema bele kumpre. Ha'u fó ezemplu. Talvés ita bele dehan dezenvolvimentu la'o hela. Maibé, kestaun ida hamoos rai de'it mós, tenke ser ministériu mak tun ba hamoos. Ne'e, hanesan husi perspetiva ema estuda kona-ba governasaun, hatudu buat balu ladún la'o loos. Segundu, ita bele dehan katak estrada ne'ebé maka iha. Nusá maka estrada du'ut de'it estrada ninin ne'e, atu hamoos de'it mós tenke ser hein husi leten. Terseiru, ita bele haree katak kona-ba oinsá atu atende kona dezenvolvimentu, investimentu ruma to'o ba iha ne'ebá. Husi leten deside dehan atu halo dezenvolvimentu, mas to'o ba iha kraik, bele lian oin seluk. Tanba ne'e maka vizaun entre lideransa nivel lokál ho nivel nasionál tenke ser iha koerénsia. No iha sinerjia entre sira para atu bele garante duni dezenvolvimentu ida ne'ebé maka sustentável i kestaun prosperidade ne'e sai duni ita hotu ninia preokupasaun. Ha'u hanoin pontus de vista ne'e, hanesan uluk hala'o knaar esperiénsia hanesan mós administradór subdistritu, ha'u hanoin la iha diferensa ida ho agora daudaun. Ami na'in-tolu ne'e hotu mesak administradór subdistritu hotu, camat. I hatene oinsá atu lidera. I tanba ida-ne'e maka hanesan ohin reitór hateten, ami hanesan ema ne'ebé estuda kona-ba pemerintahan, governasaun, preokupa tebes. Entaun, ami alumni husi APDN, STPDN, IPDN, ho IIP, ami hamutuk kala ami por volta de quase 200 pessoas. Nah, 200 pessoas ne'e agora hotu-hotu servisu iha ministériu hotu-hotu. Até balu halo nia knaar to'o nivel ne'ebé maka altu. Por ezemplu, ita-nia Ministru Administrasaun Estatál agora, ne'e alumni. I eis Sekretáriu Estadu. Estadu, ya. Ne'ebé eis Sekretáriu Estadu ida mós iha ne'e, irmaun Jacinto. Ya. Entaun, bele dehan katak lubuk boot ida maka iha ninia knaar. Administradór munisípiu sira, no mós prezidente autoridade munisipál balu. I iha tan knaar sira seluk. Oke. Atu hatudu dehan katak bele kontribui ho esperiénsia ne'ebé maka iha para atu mellora, kualifika ita-nia governasaun ida, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé mós, oke, ba iha nivel lokál. Ya, molok Diretór Jerál sei esplika kle'an liután. Se ita temi fatór determinante haat ne'e, tuir ita-nia pontu de vista, Timor-Leste bele prenxe ona buat haat ne'e. Rekursu umanu, infraestrutura, no mós buat sira seluk. Ha'u hanoin katak Timor nasaun ida-ne'e ne'e, ninia dimensaun ne'e nafatin hela. Ninia kompleksidade mós ladún kompleksu ida be aas loos mós lae. Ita haree ba ema ne'ebé maka formandus, ohin reitór dehan katak universidade sira mós oferese kona-ba kursu governasaun nian. Ema hirak ne'e preparadu. Kestaun mak ne'e, oinsá ita atu utiliza, maksimiza, no kapitaliza sira, atu bele hala'o knaar ne'e ho loos. Talvés, perspetiva governasaun nian, ita presiza ema ne'ebé mak iha kapasidade lideransa, leadership. No segundu, tenke ser sai jestór. Tanba knaar rua ne'e maka, ou kompeténsia rua ne'e, mak sei tulun tebes ema ne'e atu jere rekursu sira ohin ita mensiona. Rekursus umanus disponivel. I ema, mesak maioria, mesak ita bele dehan katak populasaun tomak ne'e mesak intelijente, matenek. Segundu, oportunidade ba atu bele dezenvolve sira-nia ekonomia, sira-nia negósiu, ne'e ita bele dehan katak oportunidade nakloke luan. Maibé parte seluk, ita haree agrikultura ita-nian, kuaze ke rai hotu abandonadu. Entaun, buat ruma, kestaun de jestaun, hanesan lideransa a nivel lokál, presiza tau atensaun ne'e karik. Fasilidades, ha'u hanoin katak estrada, eletrisidade, buat sira-ne'e hotu iha. Kestaun mak ne'e, oinsá ita atu uza eletrisidade ne'e, oinsá ita atu uza estrada ne'e, maksimiza ou kapitaliza nia para atu bele funsiona duni ekonomia, iha baze para atu bele fó governasaun ida, ninia kbiit mai husi ita-nia ekonomia. Tanba governu de'it, mas ekonomia ita-nian fraku, ne'e ha'u hanoin katak la'ós ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba ita hakarak dezenvolvimentu ne'e atu halo ema moris di'ak. I não signifika dehan agora moris la di'ak. Ha'u ne'e preokupa, tanba ita hotu-hotu, ita observa, tuir dadus iha, rai barak ne'ebé maka agora daudaun ema la uza tiha ona. Transforma an, natar sira transforma an ba no uma. Se karik hanesan administradór, iha tempu ne'ebé maka ami aprende, katak buat ne'ebé maka utiliza ba espasu públiku nian, nunka sei bele uza ba halo fali buat hirak ne'ebé maka, por ezemplu, ba natar. Natar ita presiza duni prezerva, i la ko hodi utiliza duni ba halo atividades ekonómika ba ema barak ninia moris. Oke. Oke, di'ak. Ha'u bá lai Diretór Jerál. Ita-nia governu hanesan ohin reitór mós dehan katak tinan barak tiha ona tenta atu bele implementa desentralizasaun. Ita mós hatene katak governu introdús etapa-etapa sira ne'ebé importante. Ohin ha'u temi kona-ba Kay Rala Xanana Gusmão mós pernah tun ba terrenu fó sensibilizasaun kona-ba desentralizasaun. Maibé to'o agora ita la haree. Karik Diretór Jerál bele esplika took istória kona-ba desentralizasaun, tanba saida mak tinan 20 tiha ona ita la konsege atu implementa. Obrigadu. Ulukna'in ha'u-nia respeitu ba magnífiku reitór Universidade Orientál Timor Lorosa'e, ba señór Manuel Vão, profesór Manuel Vão, no mós ita hotu ne'ebé marka prezensa espesiál ba telespetadores sira ne'ebé oras daudaun asiste no rona hela ita-nia diskusaun. Iha ne'e, hanesan ita hotu hatene katak Konstituisaun da Repúblika, mandatu Konstituisaun da Repúblika ba prosesu desentralizasaun atu kria podér lokál ka governasaun lokál ne'e klaru estipuladu iha lei inan ne'e. Ita hotu-hotu ohin señór profesór Manuel Vão hatete tiha ona dehan artigu 5 klaramente estipula katak Estadu respeita iha nia rai-laran prinsípiu hafahe kbiit administrasaun públika. Katak se ita ko'alia dezenvolvimentu ne'e ba povu, maka ita tenke entrega ba sira. Tanba sá iha artigu 137, Konstituisaun da Repúblika, versíkulu 2, hatete dehan, administrasaun públika Timor-Leste iha dalan atu hasees an husi prosesu burokratizasaun ne'ebé demais liu, buka hakbesik servisu ba populasaun, asegura partisipasaun interesadu sira liuhusi nia jestaun ne'ebé efetivu. Klaru katak dezenvolvimentu, ha'u konkorda ita-boot, dehan katak dezenvolvimentu sei la la'o iha nivel lokál, bainhira prosesu tomak ba prinsípiu ida-ne'e ita la entrega ba kraik. Podér lokál ka governu lokál mós sei labele harii bainhira ita la desentraliza aspetus hotu-hotu ne'ebé ohin husi ko'alia na'in-rua fó hatene ita-boot sira. Artigu 130, artigu 71, klaru hatete katak governu sentrál tenke reprezenta iha nivel sirkunskrisaun administrasaun iha territóriu tomak. Katak aleinde ita entrega ba kraik, maibé reprezentasaun governu nasionál kontinua iha ne'ebá. Maibé la'ós atu monopoliza. Terseiru, klaru, iha artigu 72 Konstituisaun da Repúblika dehan katak podér lokál só bele forma liuhusi pesoa koletiva ne'ebé rezide iha territóriu ida-ne'ebá. Nia adota órgauns reprezentativus lokál hodi promove dezenvolvimentu nasionál. Katak, ohin ha'u hatete katak dezenvolvimentu ne'e bele la'o to'o ba kraik, bele hatán ba nesesidades komunidade no populasaun, bainhira prosesu desentralizasaun ne'e ita hametin ona kraik, liuhusi kriasaun governasaun lokál ou podér lokál. Artigu 70, artigu 103 mós ko'alia klaru katak governu ne'e mak, como se diz, órgaun superiór ba administrasaun públika. Entaun, se ita liga ba ida ohin sinku, katak governu nasionál tenke entrega. Liuhusi biban ne'e ha'u hatete katak ita-nia governu dezde inísiu halo ona esforsu oin, oinsá maka atu halo preparasaun ba estabelesimentu ka kriasaun podér lokál. Ita haree iha 2003, iha primeiru governu harii tiha programa ida, programa de dezenvolvimentu lokál. Ne'e tuir loos pilotu ida, oinsá atu prepara ema, prepara sasán atu nune'e to'o iha ne'e tempu, ema sira-ne'e prontu hotu ho ninia rekursu hotu atu bele simu desentralizasaun no podér lokál. Tama to'o iha kuartu governu, ita-nia magnífiku reitór momentu ne'e hanesan sekretáriu Estadu ba reforma administrativa, ita hotu koñese katak tinan 2008 ne'e tinan reforma administrativa. Esforsu barak ke señór magnífiku reitór halo, mas, no entantu, kontaminasaun iha polítika. Ne'e ita tenke. Problema agora fila fali ba ita dehan boa vontade, no vontade polítika husi Estadu liuhusi governu. Hakarak ka lae entrega. Ne'e primeiru. Segundu, iha 2016, liuhusi prosesu hotu-hotu, liuhusi esforsu hotu-hotu, governu konsege harii Dekretu-Lei 3 2016, kona-ba estatutu ba administrasaun munisipál no autoridade munisipál, no ba grupu tékniku interministeriál, ho ninia objetivu ida, oinsá mak atu prosesu desentralizasaun ida bele la'o. Iha momentu ne'ebá ke papél boot Ministériu Administrasaun Estatál maka desentralizasaun ho podér lokál. Se ita-boot sira sei hanoin dekretu governu kona-ba Ministériu Administrasaun Estatál, to'o oras ne'e, papél boot maka ne'e. Problema mak ohin ne'e. Ita fila fali ba aspetu sira seluk mós sai impaktu, sama-sama la. Maibé ida ohin maka fila fali ba boa vontade no vontade polítika. Ida goodwill no political will. Ne'e ita tenke hatete ba ita-nia na'i-ulun sira, pratikantes polítikus sira, intelektuais, akadémikus, ita hotu-hotu tenke fó ita-nia hanoin, ita-nia perspetiva oinsá mak governu ou Estadu ida-ne'e hakarak halo tuir para prosesu desentralizasaun ne'e bele fó ba kraik. Ita mós konsiente katak ne'e prosesu ida-ne'e, Dekretu-Lei 3 hatuur faze tolu ba desentralizasaun. Ita-boot sira sei iha preámbulu, Dekretu-Lei 3 2016, parágrafu 3 nia hatete dehan katak a primeira fase é a desconcentração administrativa territorial. Katak nia fó ba, maibé responsabilidade sei hela nafatin iha leten. Ne'e mak to'o ohin loron, ohin dia 2016 to'o ohin loron, ita sei adota hela esfera ida-ne'e. Konsentrasaun. Administrasaun direta do Estadu. Katak governu lokál ou administrasaun munisipál sira-ne'e la'ós harii husi pesoa koletiva do territóriu, maibé harii husi pesoa koletiva do Estadu. Tenke hatene diferensia buat rua ne'e. Pesoa koletiva do Estadu katak Estadu mak harii. Estadu mak harii. Agora, ita kuandu ko'alia kona-ba administrasaun, uma administrasaun autónoma não foi criada, la'ós harii husi Estadu. Estadu nia papél apenas um kontrolu ou uma fiskalizasaun. Maibé realidade oin seluk. To'o até agora ita tenke, ha'u hanesan diretór jerál, hanesan mós timoroan, tenke rekoñese katak iha impaktu polítiku barak liu. Impaktu polítiku. Ezemplu ida. Dekretu-lei ohin ha'u temi, delega ona kompeténsia operasionál 12. Husi artigu 7 to'o artigu 18, lei ida-ne'e. No kompeténsia instrumentál hitu. Kalau iha liafuan bunak dehan nusá, portfólio e não portfólio. Ada yang melaksanakan tugas pokok, ada yang melaksanakan tugas bantuan. Ne'e mak hanesan diresaun ne'ebé toma konta ba finansas, rekursu. Mas enkuantu edukasaun, saúde, agrikultura, ne'e mak ita bolu dehan katak servisus operasionais. Sira hala'o kanál prinsipál. Mas sira seluk não, ne'e servisus instrumentais. Tanba ne'e ha'u hatete, iha 2016, depois de ita halo delegasaun kompeténsias, hahú iha fulan, remata iha fulan outubru, 26 outubru 2016, iha Manatuto, depois dadeer iha Baucau, loraik iha Manatuto, ita prepara ona katak atu, como se diz, 2017, ita komesa fó ona uitoan-uitoan ba. 2017 tama 2018, ita-nia governu monu. Halo com que labele hala'o. Tanba orsamentu la, ita-boot sira sei hanoin, 2018 ita la iha osan. 2019 ita iha governu konsege kria Rezolusaun 11/2019 kona-ba execução da estratégia da descentralização administrativa e da instalação dos órgãos do poder local. La konsege. Agora, 2019, 2020, ohin ita hotu hatene katak impaktu polítiku no mós COVID-19. Ita governu revoga Rezolusaun 11/2019, hodi harii fila fali, kria fila fali Rezolusaun 45/2020, 9 de dezembro, ne'ebé hatuur katak atu hala'o eleisaun munisipál iha 2022. Maibé, saida mak akontese, nós não conseguimos. Ita la konsege tanba, iha 2022, ita, como se, enfrenta eleisaun prezidensiál. Entaun, muda ba 2023. Iha 2023, a mesma coisa. Ita sei hasoru eleisaun parlamentár no eleisaun suku. Maibé fora husi ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, impaktu sosiál hanesan ne'e. Se, por ezemplu, 2018 orsamentu la monu, 2020 orsamentu la monu, ita bele hala'o buat ruma ho mós impaktu ida pandemia COVID-19. Tanba ne'e, ita toras ne'e, Ministériu Administrasaun Estatál nia papél boot maka desentralizasaun do podér lokál, ita-boot sira bele lee oitavu Governu Konstitusionál nia programa, iha parte desentralizasaun ne'e, sira foku barak liu ne'e ba asuntu desentralizasaun no podér lokál ou governasaun lokál. Agora, saida mak ita tenke halo? Ita halo mak um dos passos importantes, mak agora, por ezemplu, UNITAL hala'o ona, ohin ema hotu nonton, na'i-ulun sira mak nonton, sira komesa hanoin. Oinsá, saida mak ita halo? Para halo esforsu para tinan sira mai ne'e ne'e, ita tenke hala'o podér. Ita-nia Lei Podér Lokál númeru 23/2021 publikadu ona. Lei Eleisaun Munisipál publikadu númeru 22/2021, publikadu hotu ona. Agora, hein lei eleisaun, lei finansas munisipál, ne'ebé oras ne'e tama ona Parlamentu. Ita hein katak lei tolu iha hotu ona, ita bele avansa ona ba iha eleisaun. Entaun, desentralizasaun só pode acontecer, ohin ha'u fila fali, political will, no mós goodwill. Ha'u-nia akadémiku sira hatene ida-ne'e. Tanba se ita to'o ba mak la political will, ita dudu mós political will dehan hanesan ne'e, a gente não anda. Terseiru, ha'u atu fó-hatene ita-boot sira. Dekretu-lei klaramente hatete tiha ona, i ninia natureza ne'e legál imperativu. Mas na'i-ulun sira balu sei hatete dehan lei ne'e fleksivel, la obriga. Ne'ebé ha'u sempre dehan, hai, lei ne'e, nia sifat ne'e, ema dehan katak bersifat mengikat, mengatur dan memaksa. Ya. Ko labele ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan political will. Por ezemplu, 2016 entrega ona, por ezemplu, ensinu báziku, buat oioin ba iha kraik. Mas até à data, prosesu barak mak sei hala'o nafatin husi nasionál. Ita entrega tiha mak ita sei hala'o nafatin. Ida-ne'e mak problema. Maibé ha'u atu hatete katak, além de ohin profesór Von hato'o dehan sin, em termos de rekursu umanu, tem de ter uma alocação bem feita, ema hotu-hotu hakarak bá. Mas se ita la iha alokasaun ida ke sufisiente, adekuada, susar uitoan ita atu bá ne'ebá. Em termos de equipamentos, materiais, ho no buat seluk, rekursu umanu. Hanesan ohin ha'u dehan ne'e, hanesan ohin doutór Von hatete ne'e, ita presiza oinsá mak ita enkoraja, ita motiva ita-nia governu, ita Estadu, liuhusi via média sira hanesan ne'e. Ita enkoraja para sira dehan, epá, nusá. Kuartu, tuir polítika Ministériu Administrasaun Estatál, tinan oin, 2023, ita hakarak transforma ona situasaun deskonsentrasaun agora ba esfera foun. Husi administrasaun direta do Estadu ba administrasaun indireta do Estadu. Katak sira iha ona autonomia finanseira, autonomia patrimoniál, autonomia organizativa, no mós autonomia planu estratéjiku. Só ida mak seidauk, mak ohin partisipasaun demokrata. Tanba ema seidauk eleje ema. 2024, tuir GOP, grande opsaun do planu, Ministériu Administrasaun ne'ebé aprova tiha husi Parlamentu Nasionál, dehan katak, em 2024 vai ser feito a primeira eleição dos municípios através do resultado husi avaliasaun kondisaun ezistentes iha kada munisípiu. 2025, a segunda fase, i tuir polítika Ministériu Administrasaun, 2026, a última fase. Katak munisípiu 13 ne'e, hotu-hotu kompete ona eleisaun munisipál i hamriik ona hanesan ho estatutu hanesan podér lokál i la'ós administrasaun munisipál hanesan agora daudaun. Tanba sá, ida-ne'e mak ita-nia Konstituisaun hakarak. Se ita hotu-hotu konsiente, lee Konstituisaun, klaramente Konstituisaun dehan katak hakbesik servisu ba populasaun. Asegura partisipasaun interesadu sira liuhusi jestaun ne'ebé efetivu. Mas a realidade nos mostrou que até agora presiza ita engage oinsá mak na'i-ulun sira hakarak boa vontade no political will, hakarak dehan katak ne'e ami tenke entrega. Ha'u atu hatete ita-boot sira katak Dekretu-Lei 3/2016 ne'e, maske nia entrega ona, mas iha artigu ida hatete dehan katak kada ministériu tenke halo diploma ministeriál konjuntu. Ita agora to'o oras ne'e iha diploma ministeriál konjuntu foin haat. Husi kompeténsia lubuk ne'ebé ita delega foin haat. Depois ba ministériu ne'ebé nia kompeténsia seidauk entrega, maibé nia hakarak munisípiu mak hala'o, maka nia sei halo kontratu administrativu interorgániku. Por ezemplu, ensinu sekundáriu seidauk fó. Maibé señór ministru dehan katak tenke entrega. Nia tenke asina, ohin ne'e, kontratu administrativu interorgániku para, só ke ohin ita fila fali. Fó tiha ona, mas fó em papel, di atas paper, di atas kertas, tetapi dala ruma ministériu balu fó, ita labele nega, balu até agora dehan lae, ami-nian ne'e fleksivel. Ida-ne'e pelumenus, tanba sá mak nia la la'o. Ha'u fila fali sin, além de ekipamentu, sá sira seluk, mas tenke political will ho goodwill ne'e mak tenke iha tanba Estadu, ohin ha'u dehan, ne'e quem está a criar esse tipo de desconcentração, o Estado através do governo. Não, la'ós husi pesoas koletivas ne'ebé hela iha rai ne'ebá. Ok, obrigadu. Ita basa liman lai ba Diretór Jerál. Ne'ebé fó esplikasaun klaru tebes ba ita kona-ba istória atu implementa desentralizasaun, nia oportunidade no dezafiu sira. Xave ida mak ita presiza de'it, goodwill ho political will husi ita-nia na'i-ulun sira. Ha'u hakarak diretór aumenta tan esplikasaun para ita-nia populasaun bele fiar an katak 2023, 24 ou 25, ita bele atinje saida mak polítika Ministériu Administrasaun Estatál halo. Ida-ne'e ita sukat tiha ona kona-ba fatór determinante sira ohin doutór Von temi kona-ba rekursu umanu. Ita bele fiar an katak ita bele tama iha tinan 2004, 2025, 2026 ho preparadu? Bom, obrigadu. Ha'u atu fó-hatene, ha'u atu esklarese tan dala ida katak ne'e polítika ministériu nian ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál. Agora governu ida-ne'e kan sei kotuk iha tinan klaran, tinan oin. Agora ita entrega ba governu foun mai para atu hatutan ne'e hodi hala'o. Tanba ne'e mak buat ne'e tama iha grande opsaun do planu. Ne'e polítika governu nian, ne'ebé trasa ona. I ita fiar katak sei akontese iha 2024, tanba lei podér lokál no desentralizasaun administrativa iha ona, lei eleisaun munisipál mós iha ona, i ao mesmo tempo lei kona-ba finansas munisipais, oras ne'e daudaun tama ona iha Parlamentu Nasionál. Hein debate para ita aprovasaun. Tanba lei tolu ne'e lei importante ne'ebé tenke iha. Bainhira ita hakarak harii, ita hakarak kria governasaun lokál ou podér lokál ne'e lei tolu ne'e. Tanba ita labele halo lei oan sira ba tributas, ba taxa se la iha lei ida-ne'e. Entaun saida mak orsida munisípiu sira sei halo, bainhira ita haruka sira hamriik, mas la iha, sira la iha direitu ida ba saida mak sira atu hetan. Tanba ne'e, ha'u bele dehan katak, ita hein katak novu governu ne'ebé mai 2023, sira sei iha boa vontade para atu hatutan nafatin ida-ne'e, porque isso já foi aprovado, publikadu tan iha Jornal da República, katak faze sira atu liu ne'e mak ida-ne'e. Primeira faze 2020. Ida 2023, ita transforma de'it nia esfera ne'e. Husi ida administrasaun direta ba administrasaun indireta do Estadu. Agora ne'e sei administrasaun direta hela, diretór mós governu maka hatudu, no buat seluk-seluk tan. Maibé, kuandu nia tama iha ne'ebá, tuir loos labele ona. Nia rasik mak tenke hato'o ba Komisaun Funsaun Públika para atu nomeasaun ba nia ema sira-ne'e. Oke. Di'ak, lagi, Reitór Leoni, ita rona Diretór Jerál esplika matéria di'ak ida, no mós ne'e kona-ba tempu ita-nian iha membru governu. Iha momentu ne'ebá konsege hahú tiha ona kuatru governu konstitusionál. Tuir loos, saida loos mak momentu ne'ebá kuatru governu konstitusionál hatuur kona-ba konseitu desentralizasaun? Ok, obrigadu. Konseitu desentralizasaun ne'e iha ne'ebé hotu-hotu hanesan. Agora, iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika mós hatete ida-ne'e klaru iha ne'ebá. Tanba saida maka la la'o ne'e hanesan ohin diretór hatete, keinginan baik ka goodwill iha ka lae. Labele ita tau de'it iha lei, tau de'it iha regulamentus, mas ita la implementa. Ne'e hanesan ita ko'alia de'it, mas ita la halo. Political will mós hanesan, ita iha konstituisaun ita iha, ita lei sira ita halo, podér lokál ita halo, mas la implementa. Maibé political will ou goodwill iha ne'ebé, iha parlamentu ou iha governu? Ok. Sira ne'ebé maka iha podér atu deside ne'e mai husi sé maka kaer governu. Primeiru governu ne'e mai husi parlamentu. Parlamentu polítika, governu bele implementa polítika ne'ebé maka partidus polítikus sira kaer iha parlamentu. Tanba ida-ne'e maka iha ami haree la'o ladún di'ak, political will iha, mas goodwill ita la hatene. Ne'e ida-ida ninia fuan laran. Tanba ida-ne'e maka iha ami-nia semináriu ida-ne'e ami oinsá mak atu aselerasaun dezenvolvimentu sustentável. Labele partidu ida mai hanesan ohin ita eleisaun, partidu ida mai haree ne'e la tuir ninia hakarak, nia bele rubah fali, nia halo fali lei foun atu emenda fali lei ne'ebé mak iha. Ita politizadu liu. Polítika ne'e nivel desizaun polítika de'it, mas implementasaun ida-ne'e labele ona, ne'e ba iha birokrata, birokrasia ona. Mas ita-nian, ita haree ne'e, polítikus ida mai bele halo fali lei seluk ida, bele amenda fali lei ne'ebé mak iha. Entaun ne'e maka ami hakarak sustentável ne'e ne'ebé. Tanba ne'e maka ami presiza universidade hanoin ita bolu sira mai hotu para atu hatete para oinsá maka uluk ida harii ona fondasi ida mai tutan, labele mai hasai fila fali, tau fali sira nunka, ita nunka ba oin. Entaun universidade hanoin katak ita presiza bolu na'i-ulun sira-ne'e mai iha ne'e, ho mós peritu sira mai iha ne'e, ho sira ne'ebé atu implementa mai hamutuk. Problema ne'e iha ne'ebé? Ita iha lei ne'e iha ona. Governu ida la'o tiha ona, nusá mak governu ida mai la kontinua mai halo lei foun fali-fali. Ida-ne'e mak ita presiza. Labele iha de'it political will para de'it iha parlamentu, mas goodwill anda ita hakarak implementa ka lae. Labele ida-ne'e uluk governu ninian. Governu ida uluk ninian, ami agora governu seluk. Ida-ne'e maka estraga ita-nia prosesu desentralizasaun, la implementa, la la'o didi'ak. Tanba ne'e maka iha ami-nian be tema ne'e, ami atu oinsá mak ita bele aselera dezenvolvimentu desentralizasaun ne'e ho sustentável. Mai ne'e nafatin, labele mai fali ho polítika seluk ne'ebé mak la hanoin Estadu. Ita hanoin Estadu ne'e, ida mai kontinua, kontinua. Labele hanoin de'it governu, governu ne'e 5 anos de'it. Oke. Se ita hanoin ida-ne'e 5 anos, para ona, ita kontinua ida uluk ne'e, ita mai, ita-nia polítika partidária rasik. Ne'e maka la di'ak. Oke, maibé, la iha sustentabilidade iha ne'e. Oke, maibé karik além de interese partidu polítika, mós iha gap entre jerasaun tuan ho jerasaun foun. Tanba dala barak ita rona katak jerasaun tuan sira mak seidauk iha goodwill atu entrega lideransa ne'e, inklui desentralizasaun ba lokál? Ba ha'u entrega podér kona-ba lideransa ne'e, buat seluk ida. Oinsá maka ita atu entrega podér ba iha lokál ne'e, buat seluk ida. Entaun, kuandu ita iha atu entrega podér ba lokál ne'e, ita-nia Konstituisaun hatete, entaun desentralizasaun ne'e tenke ser iha, fó ne'e ita iha ona autonomia lokál. Autonomia lokál ne'e ita fó para sira bele deside rasik. Ita lei inan, lei boot, regulamentu iha leten iha ona, ita halo lei oan ne'ebé maka iha munisípiu ida atu implementa ida-ne'e, ne'e la'ós husi nasionál mak tenke ser bá halo. Se nasionál mak halo ita hanesan, oke, ita ko'alia kona-ba lei ne'ebé maka atu pengelolaan tasi ba Timor tomak. Ne'e la vale ba Aileu, la vale ba Ermera, sira tasi la iha. Entaun tenke ser iha lei jerál ne'e sira implementa lei tuir ida-ida nia área, saida maka sira iha nesesita. Oke. Se ita bele, oke, lei kona-ba perkebunan ka kopi Timor tomak lae, só Same, Aileu, Ainaro, ba Lospalos ne'e la vale ida. Sin. Tanba ne'e mak ita presiza autonomia lokál. Ya. Entaun autonomia lokál kuandu fó tiha ona, entaun lokál bele organiza ninia governasaun ne'ebá ne'e, kria urusan, hanesan bahasa urusan-urusan ne'ebé maka iha ninia rai ne'e, nia rasik rai seluk la iha. Sin. Entaun ida-ne'e mak ita tenke ser rona be nesesidades lokál ida-ida ninian. Tanba ne'e maka nia iha autonomia lokál rasik para atu deside saida mak nia hakarak. Hanesan ohin primeira vez hatete dehan ha'u hakarak han etu, nusá mak imi tenke ser lori paun mai. Ya. Tanba iha ne'e rai ne'e la, ha'u la biasa han etu ida. Ou han paun. Ida-ne'e. Entaun desizaun sira ne'ebé mak sira hato'o ba ne'e, tau ba iha lei sira iha nivel lokál ne'e, tuir ida-ida nia nesesidades, la'ós nesesidade nasaun tomak ninian. Tanba ohin hatete dehan hakbesik governasaun ba povu ne'e, sin, ne'e ida deskonsentrasaun ninian ne'e. Sin. Mas partisipasaun polítika povu atu deside ba ninian ne'e, sin, ne'e ba iha ninian nivel lokál ninian. Sin. Ne'e buat rua ne'ebé maka tenke ser la hanesan. Sin. Agora ohin dehan katuas sira la fó ne'e buat seluk ida. Ne'e, oke, entre jerasaun atu kaer ukun ne'e buat seluk ida, mas kuandu ita iha relasaun ba iha podér lokál, desentralizasaun, ne'e bele foin-sa'e maka iha nasionál, mas nia lakohi entrega ba munisípiu, mas hanesan de'it. Ne'e, oke, maka dehan goodwill ne'e mós hanesan ne'ebá. Oke. Nia iha kehendak di'ak rasik, nia hanoin rasik atu fó ka lae. Keta ha'u atu fó, mas ha'u-nia podér lakon. Ha'u uluk iha budget ne'e tinan ne'e hanesan, mas kuandu fó ne'e ha'u-nia budget uitoan ona. Sin. Ne'e kona-ba osan. Sin. I depois kuandu dehan, epá, ha'u-nia personil funsionáriu barak la halimar, mas entrega fali ba ne'ebá, entaun sira bá hotu ona, ha'u hela uitoan de'it, ha'u la'ós raja boot ida ona. Buat sira ke tenke ser entrega. Hanesan ohin doutór Bom hatete entrega ne'e, entrega osan, entrega sasán, entrega mós ema. Loos. Mas iha leten primeiru mak entrega mós podér. Podér. Podér polítiku ita entrega, mas ita la entrega sira seluk ne'e nusá. Agora, iha relasaun fila fali ho rekursus umanus. Se ita fó hotu, mas ita la prepara ema ne'e atu implementa oinsá maka sistema governasaun iha lokál, ne'e mós la vale ida. Tanba ida-ne'e maka presiza mós iha instituisoens balu, hanesan universidade ka, ou sentru treinamentus balu ke ita uza para se anda, se ita hala'o prosesu desentralizasaun ne'e, finansas lokál ne'e halo oinsá. Balu tenke ser hakarak ida-ne'e, dezenvolvimentu, planu dezenvolvimentu lokál ne'e oinsá. Balu tenke ser hatene halo ida-ne'e, atu lidera organizasaun sira, tenke ser iha. Se la iha, ita entrega hotu de'it, entaun lakon hanesan bee nia evapora ou nia suli ba tasi. Tanba ida-ne'e mak importante, hanesan rekursus umanus ne'e la'ós ba iha ninia kuantidade de'it, mas kualidade de kada pesoa oinsá mak nia atu implementa lei sira ne'ebé mak iha, prosesu sira ne'e iha, para bele saida mak ita fó ne'e la'o di'ak. Oke. Se ita, nia, ita la prepara mós, ita fó de'it lei, fó osan, fó de'it, ne'e mós la vale ida. Oke. Di'ak, ha'u bá lai doutór Von lai. Ita basa liman lai ba reitór lai. Ya. Di'ak, ha'u ba doutór Von, ha'u-nia pergunta ba reitór, ha'u mós hakarak rona husi doutór Von kona-ba entrega podér lokál ou entrega governasaun lokál, ne'e mós mai husi fatór ida jerasaun tuan ho jerasaun foun, isu ida-ne'e ita dala barak ita rona, imi seidauk prontu atu bele simu podér ne'e, seidauk prontu atu bele jere nasaun, tanba ne'e mak husik iha ami-nia liman lai. Karik ida-ne'e mós influénsia prosesu sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin katak ya, teste. Ha'u hanoin katak polítika ou kebijakan ne'e dinámiku. Ne'ebé hanesan ohin ita-nia diretór jerál ko'alia ona, katak iha ona haree ba lei ou dekretu-lei ho ninia instrumentu sira-ne'e, ha'u lee klaramente buat sira-ne'e, deskrisaun, ninia kompeténsias, ninia prosesu de implementasaun mós klaru tebes. Mas, dala ida tan, ha'u hanoin katak ha'u konkorda dehan katak kestaun ne'e iha political will ne'e iha, maibé oinsá ho goodwill ne'e. Ya. Se karik liga ho polítika ne'ebé mak dinámiku ne'e, ida, ita haree dehan iha mudansa kontestu polítiku ne'e rasik. Ohin ita-boot kona-ba sira ne'ebé maka jerasaun tuan, jerasaun foun, ha'u hanoin la'ós dikotomia ida-ne'e mak ita atu diskute. Tanba oinsá sá mós, sira ou political will maka lei ne'e mosu. Ha'u hanoin mós katak tuir be kontestu polítiku ne'e, ohin ita-nia diretór jerál mós esplika klara, planu husi Ministériu Administrasaun Estatál trasa hotu ona, maibé dinámika ida-ne'e halo ke turbulénsias polítika influénsia nia implementasaun ne'e rasik. Ligadu ho ida-ne'e, ha'u hakarak atu foti mós kestaun efetividade no efisiénsia. Ohin ita haree dehan katak sasán bele iha, rekursu finanseira iha, fasilidades, rekursu naturais disponivel, rekursu umanu la iha, ne'e susar. Ita kaer uitoan ho esperiénsia ne'ebé maka ita-nia país viziñu. Ninia istória, 69 anos, para foin maka implementa be desentralizasaun ho ninia sistema ida agora daudaun eleisaun direta ne'e. Ita-nian la'ós iha eleisaun direta, dehan mais ba iha governu maka instala. Ya. Ha'u hanoin katak mix entre desentralizasaun ho deskonsentrasaun, buat rua partilla. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak buat di'ak, para atu asegura buat ida efisiénsia no efetividade ne'e. Tanba ita nasaun illa ho dimensaun ki'ik, agora estrada hotu di'ak, ita ohin bele sai husi ne'e, bá to'o iha fó volta Timor tomak, muito fácil. Agora kestaun mak ne'e, oinsá ita atu bele entrega fiar ne'e, ha'u sei la liafuan de podér ne'e, aas demais karik, fó fiar ne'e para sira bele jere sira-nia rekursus naturais, rekursus sosiais, kulturais. Por ezemplu, ligadu ho kedas ho be kestaun sira ou servisu sira ne'ebé mak ligadu ho ema nia moris. Saúde, edukasaun, agrikultura, turizmu. Ha'u-nia observasaun, iha dada malu, tarik-menarik kepentingan boot. Tanba ministériu ida ho ministériu seluk, por ezemplu, ministériu tékniku sira seluk, hanoin katak desentralizasaun ne'e estatál ninia servisu, ninia kompeténsia de'it. Maibé ohin ita rona katak lae, territóriu ne'e, ida be jere territóriu ne'e, administrasaun, Ministériu Administrasaun Estatál mak jere iha ne'ebá. Tun karik ba iha munisípiu, ita hasoru prezidente autoridade munisipál ou prezidente, no sira, administradór munisípiu sira. Munisipál. Tun liu ba kraik fali, ita hasoru administradór subdistritu sira. Ou postu, ne'e? Ita bá liután kraik, xefe suku sira. Bá liután, xefe aldeia sira iha ne'ebá. Pergunta mak ne'e. Ne'e observasaun. Dada malu ida-ne'e ne'e. Xefe suku ema halo eleisaun. Agora, mai fali leten. Ita bele dehan katak dada malu ida-ne'e, tarik-menarik kepentingan ne'e implika ba iha kraik. Ita bele haree, xefe suku bele dehan ha'u hetan eleisaun direta ne'e. Povu mak hili ha'u. Entaun, nia hanoin tiha katak ida be administradór postu administrativu nian no sa'e liu mai leten. Mezmu ke lei prevalese iha ne'ebá, vigora iha ne'ebá, maibé interese ou kepentingan ne'e, ita bele haree sai kestaun ba iha nasaun. Nah, tanba ne'e mak ha'u hanoin, ami hanesan husi perspetiva alumni, katak Estadu, governu, presiza hanoin halo formasaun ida ba sira ne'ebé maka atu jere servisus iha nivel lokál ne'e. Ho formasaun ida, primeiru, forma ema ne'e, muda uluk lai ema nia mentalidade ne'e. Para atu tau duni interese nasionál hanesan ohin diretór jerál dehan. Nune'e mós ba reitór dehan. Nia vizaun tenke ser aliña lai ho vizaun nasaun ninian. Segundu, dixiplina iha nivel be implementasaun ne'e, pesoál ne'e, tenke ser iha dixiplina. Dixiplina, uluk ami hetan formasaun, dixiplina iha hanoin, dixiplina iha ko'alia, dixiplina iha hahalok, ne'e tenke kontestualiza ou vizualiza iha ninia maneira de agir, maneira de servir. I ikus liu, nia tenke ser iha duni kompeténsias, em termos de koñesimentu nian kona-ba governasaun ne'e, ho di'ak no loloos. Tanba se lae, bele hala'o konseitu, dezeña, prepara konseitu de'it mós, dala ruma sai preokupasaun, sai problema, kestaun. I ida mós, ha'u-nia observasaun mós, ita haree katak despaxu balu, ou de lei sira ne'ebé mak iha daudaun ne'e. Uluk, ami sira aprende mós kona-ba oinsá atu halo peraturan daerah, halo keputusan gubernur, keputusan kepala daerah. Kepala daerah. Ne'e ami aprende. Maibé atu halo despaxu sira hanesan ne'e ou regulamentu sira hanesan ne'e, ita referénsia ba mós ba lei sira ne'ebé maka nakait ba ne'e. Maibé ita-nian sira ne'e, ne'e la iha mensiona sira ne'e. Menimbang, memperhatikan. Ne'e la, ha'u hanoin katak implikasaun ne'e ba iha nivel ezekusaun, implementadór sira. Sira dehan atu halo lei, implementa lei ne'e, mas lei sira be nakait ne'e, iha ne'ebé sira la, tanba ita la mensiona iha dokumentu ofisiál do Estadu nian. Ha'u hanoin ne'e hanesan husi perspetiva pemerintahan ou governasaun ne'e, sujestaun ida mós ba diretór jerál, bele tetu to'ok fali, haree took aspetu sira-ne'e. Tanba sira hakarak atu halo ida-ne'e, mas sira referénsia took ba lei sira ne'ebé mak iha interligadu. Ne'e oinsá, para nia bele ba, ne'e, bainhira kuandu nia atu halo karik, foti karik medidas ruma, nia hatene, ou nia halo sosializasaun karik ba komunidade, nia dehan lei ida-ne'e maka iha ligasaun ho kompeténsia sira ne'ebé maka atribui ba iha nivel. Oke. Di'ak, molok ha'u fó oportunidade ba diretór jerál, ha'u mós sei fó oportunidade ba audiénsia sira atu husu took pergunta, ita iha ona oras ida. Maibé ha'u fó lai tempu ba diretór jerál atu fó took komentáriu ruma karik husi reitór ho doutór Von, iha buat ruma ne'ebé ita presiza atu klarifika tan. Bom, ohin ha'u hatete dehan katak impaktu polítiku, sá sira hotu, mas ohin ha'u dehan tiha ona katak eleisaun ne'e ita labele hala'o bainhira nia lei ne'e la iha. Magnífiku reitór sei sekretáriu Estadu halo esforsu ohin ho señór ministru momentu ne'e prepara ona draft ou esbosu lei tolu ne'ebé haruka tiha ba ona Parlamentu Nasionál, maibé to'o ikus rua kaduka, ida maka liu, ne'e mak lei divizaun territoriál, lei divizaun administrativu territoriál, lei númeru 11/2009. Agora, oras ne'e daudaun ha'u atu, tanba sá mak ohin ha'u dehan katak ha'u garante katak ne'e sei la'o. Tanba lei podér lokál númeru 23/2021 ne'e, foin maka publika sai iha 10 de novembro 2021. Nune'e mós lei eleisaun munisipál foin mak publika sai iha Jornál da Repúblika iha 4 de novembro 2021. Oras ne'e daudaun ita sei halo esforsu oinsá mak atu introdús lei sira-ne'e ho nia instrumentus legais sira, por ezemplu, halo eleisaun oinsá, i oras ne'e daudaun governu prepara hela ida-ne'e. Segundu, hanesan ohin ha'u dehan katak ha'u garante katak 2024 ne'e sei hala'o. Ha'u fiar metin katak governasaun ida ne'ebé mai ne'e, ema sira ne'ebé ha'u hein katak ema sira matenek, ema sira ne'ebé iha vontade di'ak, oinsá mak atu hakbesik servisu ne'e ba populasaun. Hanesan ida katak, sem desentralizasaun, dezenvolvimentu sustentável não anda. Ita bá hadi'a eskola aat oan mós tenke nasionál mak bá. Estrada kuak mós tenke nasionál mak bá. Entaun di'ak liu mak ne'e. Depois de kriasaun lei rua ne'e, hamutuk ho lei divizaun administrativu territoriál, mai tan lei finansas munisipais, ha'u fiar metin katak ida-ne'e sei hala'o. Governu ida mai, ha'u konkorda señór magnífiku reitór dehan, labele ida mai, cabut tiha ida-ne'e, halo fali ne'e. Ita hein katak lae, tanba ne'e lei parlamentár. Ne'e lei parlamentár. La'ós lei baibain. Lei parlamentár hakarak ka lakohi ita sobu fali mós, ita tenke liu fali husi parlamentu tan dala ida. Ne'ebé, ba ita hotu-hotu, ne'ebé ita katak prosesu desentralizasaun ne'e la'o, la'o, ne'e la'o. Espesiál ba Ministériu Administrasaun Estatál, por ezemplu, programa Planeamentu de Dezenvolvimentu Integradu Munisipál ne'e ita entrega tomak ona ba iha munisípiu. Iha termus ninia dezeñu, BOQ, ninia aprovizionamentu, ne'e sira rasik mak halo, sira rasik mak asina. La mai tan ADN. Kalau uluk sei mai ADN, putar bá mai sei kilo, maibé agora lae. Hotu-hotu entrega ona ba kraik. Ne'e mós PNDS. Programa ida ne'ebé, se ida-ne'e ita jere didi'ak, konkorda señór magnífiku reitór, loos, ida-ne'e ita jere didi'ak, nia jestaun ida ke di'ak efetivu, povu sei sente katak ami sente duni dezenvolvimentu ne'e. Ita-boot sira haree agora de'it, por ezemplu, nia la'o. Iha tan programa ida sira bolu PEMOPA. Iha Lospalos ne'e harii ona ida-ne'e PEMOHA. Programa Hafoun Aldeia. Iha aldeia ne'e, ne'ebé agora sira iha ona karau rasik i sira bele fa'an rasik. Programa sira atu bele sustenta oinsá maka implementasaun governasaun ou podér lokál ne'e bele la'o. Sein podér lokál, ne'e mak hanesan ohin profesór na'in-rua hatete ne'e, ita ema dehan nusá, anjing menggonggong, kafila berlalu. Berlalu, ya. Labele tanba povu rasik seidauk. Tanba ne'e mai ita hotu tanba husi parte akadémiku, estudante sira, foin-sa'e sira, hanesan ohin ita-nia entrevistadór hatete dehan, nusá ida foun lae. Foin-sa'e kaer, ha'u hanoin sei di'ak liu, i ha'u fiar katak ita-nia aman sira, líder nasionál sira mós sira la empata ida-ne'e. Sira la empata ida-ne'e. Agora, ita kuandu ko'alia goodwill, political will, labele ita refere de'it ba ita-nia lideransa nasionál sira de'it. Ne'e sala. Maibé husi entidades pesoais determinadu ne'ebé mós iha interese. Hanesan ohin ha'u dehan, ita entrega até, por ezemplu, ponte, Dekretu-Lei 3 hatete ponte ho 10 metros ba kraik, ne'e munisípiu mak hala'o. Mas realidade lae. Bá hotu iha ne'ebá. Estradas rurais ne'e munisípiu mak hala'o, mas até agora sela. Ida-ne'e mak ohin ha'u dehan katak, ohin magnífiku reitór dehan katak, political will, it's okay, mas in term of ida be goodwill, ne'e mak ita sei fila fali. Mas ha'u fiar, iha ne'e estudantes balu, bele konta ba sira uma mak sira rona. Ida-ne'e la'ós Ministériu Administrasaun Estatál governu nia mesak de'it. Ita hotu-hotu nian. Ita hotu-hotu nian. Parte akadémiku, intelektuais, pratikantes polítikus, no profisionais sira, ita hotu. Se ita la hana'i halo hanesan ne'e, nia la la'o. Maibé se ita dudu beibeik, dudu beibeik, to'o tempu ema ne'e sadar dehan, epá, ema dudu mai beibeik ne'e, se ita nonook de'it, ita tenke halo. Mas ha'u fiar ona ohin ne'e, katak lei rua ne'e iha ona, i espera katak fim deste ano, molok fim deste ano, lei finanças municipais mós aprova i ita bele publika sai. Tolu ne'e sai ona kadastru legál fundamentál para atu halo eleisaun munisipál no mós harii governasaun lokál ou podér lokál. Tanba ne'e, profesór na'in-rua iha ne'e, ho mós sira seluk iha ne'e, ha'u hanoin señór Jacinto, eis-vise-ministru, ne'e mós praktisi ida hotu. Husu para ita hotu-hotu, ita-boot sira labele nonook. Ita-boot sira ko'alia dudu ami dehan katak, ida-ne'e tenke la'o nune'e. Ha'u ohin mai komu lee ida-ne'e, ha'u dehan pé, ha'u para sente be isin atu manas ha'u dehan pá, ha'u mai ho ferik-oan basora mai, ba tanba ne'e, buat ida importante, ha'u mós dezeja hela ida-ne'e. Katak buat sira-ne'e tenke aban ne'e, aban iha workshop ou semináriu, ha'u hakarak partisipa, mas dadeer ha'u sei bá halo diskusaun steering committee iha ho União Europeia iha MNEK, fila mai ha'u langsung fila fali mai, tanba ida-ne'e sangat, sangat menarik dan penting para ema hotu-hotu atu rona, atu nune'e motiva ita hotu-hotu, enkoraja ita hotu-hotu, lori prosesu doba. Labele hein de'it governu. Governu em si mesak labele halo buat ida, mas ho entidades hotu-hotu, universitárius, akadémikus, ita-boot sira hotu, bo sasán ha'u fiar katak sei to'o ba nia rohan ho di'ak. Ho di'ak. Ya, obrigadu barak. Ita basa liman lai ba Diretór Jerál. Di'ak, hanesan promete tiha ona, fó oportunidade ba ita-boot sira, audiénsia sira iha ne'e. Bele husu pergunta, fó ba na'in-tolu lai. Ida husi liman loos, ida husi liman karuk, iha feto ida karik. Bele foti liman. Feto iha. Iha ida, bele foti liman. Entaun, ita-boot sira bele mai iha oin uitoan, ou bele iha fatin. Depois, tim naran, husi fakuldade ne'ebé, ou dosente fakuldade ne'ebé. Depois, pergunta to the point de'it. Saida de'it mak imi hakarak husu. Temi pergunta ne'e atu ba ita-nia oradór ida ne'ebé, ka ita-nia fonte sira ne'ebé. Bele temi direta, depois ami nota iha ne'e. Faz favor. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia naran Paulo Moreira Soares, husi Fakuldade SISPOL, Departamentu Administrasaun Públika. Di'ak, hanesan juventude ka akadémiku, ko'alia kona-ba desentralizasaun, orgullu tebes tanba hakarak simu dezenvolvimentu. Oke, di'ak, ha'u-nia pergunta mak ne'e. Ko'alia kona-ba desentralizasaun, iha artigu 5 hateten katak desentralizasaun, iha ne'ebá esplika klaru katak podér tomak ne'ebé governu sentrál entrega ba iha governu lokál. Maibé nia problema ne'e iha sira, tanba saida maka podér ne'e seidauk entrega nafatin ba iha governu lokál? Obrigadu. Oke. Di'ak, ha'u-nia naran Afonso Napoleão, ha'u hanorin-na'in, maibé ha'u hamriik ne'e nu'udar estudante. Ho ida-ne'e mak ha'u hakarak mai husu perguntas ba exelénsia sira ligadu ba desentralizasaun. Ha'u-nia perguntas primeiru mak ne'e, vantajen ba be desentralizasaun ne'e, vantajen ba povu ne'e saida, no ba governu ne'e saida? Até agora seidauk implementa. Depois, haree ba iha tópiku ne'ebé iha ne'ebá, papél desentralizasaun ne'e iha aselerasaun dezenvolvimentu sustentável ba iha Timor-Leste. Agora ha'u hakarak husu, sentralizasaun ne'e ita labele hamosu aselerasaun dezenvolvimentu sustentável ligadu ba ita-nia área ne'ebé ki'ikoan liu? Depois tuir tan fila fali mai, ohin ha'u rona katak iha doutór ko'alia kona-ba, liuliu iha diretór jerál, ko'alia kona-ba iha efisiente. Ha'u haree kona-ba be governasaun agora, se kuandu ita forma desentralizasaun, katak ita hamosu tan estrutura ne'ebé luan la halimar. Ida-ne'e bele ita ko'alia kona-ba efisiente, se kuandu ita halo hamosu programa ruma husi sentrál to'o iha baze. Depois, tuir tan iha haat, ha'u hakarak ko'alia kona-ba podér lokál. Podér lokál ne'e só desentralizasaun de'it mak bele entrega ba iha baze, ou sentralizasaun ne'e labele. Se kuandu ligadu ba efisiente, ha'u hanoin sentralizasaun ne'e bele tanba ita-nia rai ne'e ki'ikoan. Hanesan ita hamosu desentralizasaun, ita hanesan ba forma estrutura ne'ebé luan la'ós iha bolsu laran. Deskulpa, karik ha'u ko'alia hanesan. Ha'u-nia perguntas mak ne'e. Obrigadu. Oke. Obrigadu barak. Ba terseiru. Di'ak, obrigadu ba okaziaun. Antes atu hato'o ha'u-nia perguntas, respeitu ba oradór na'in-tolu, no mós ba konvidadu sira hotu, i ba alin estudante sira hotu, i kalan di'ak ba ita hotu. Ha'u-nia naran Simeão Fátima Martins, ha'u hanesan ema akademista ida iha Universidade Orientál Timor Lorosa'e. Interesante tebes ohin rona oradór na'in-tolu nia perspetiva, hanoin no matenek ne'ebé hato'o iha momentu ida-ne'e. Hanesan akademista apresia. Maibé tópiku ne'ebé maka iha interesante tebes. Ne'e nesesáriu ba akademista no povu Timor-Leste. Ha'u-nia pergunta mak ne'e. Ita ko'alia kona-ba desentralizasaun, ita liga ba iha artigu 5, artigu 103. Desentraliza signifika katak podér ka administrasaun sira ne'ebé hotu iha governu nia liman ne'ebé mak antes hato'o ba iha governu lokál. Pergunta ba ita hotu mak ne'e. Iha Timor-Leste ne'e ema doutoramentu barak. Ema maksak matenek de'it. Tanba saida mak prosesu dezenvolvimentu ka sentraliza ba iha podér lokál ne'e la'o hakdasak hanesan ema dehan lentu ka ou lenuk ne'ebé iha tasi laran. Tanba saida? Depois, ida dirije fali ba iha oradór diretór jerál, iha lei númeru 10 novembru 2021, aprova ona lei ne'e dehan ba podér lokál. Tanba saida mak diretór jerál dehan, se governu ida 2024 mai mak sei implementa lei ne'e ba futuru. Ne'e ita atu lori Timor-Leste ba ne'ebé? Governu ida agora ne'e atu halo saida de'it? Tuur atu rona de'it ka, tuur atu aprova lei de'it ka, ou tuur aprova lei para atu halo, pratika? Se ita aprova mak la pratika, ba futuru ida seluk mai ita hanesan ne'e. Husik sira aprova ba ita estuda lai. Ida-ne'e mak Timor nia problema. Ida aprova, hein fali ida mak atu implementa. Susar. Ne'e Timor nia problema. Ida aprova, nia lakohi nia mak aplika lei ne'ebé nia aprova, maibé nia dehan ha'u hein lai, ita aprova tiha, depois ita-nia subordinadu sira, ita-nia adversáriu sira mai ba, mak husi sira aplika ita-nia lei, sira halo, la halo ne'e, husik tesik iha ne'ebá. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, karik liafuan balu naksalak, labele husu deskulpa tanba hanesan akadémika, tenke husu kritika, maibé deskulpa ba ita hotu. Obrigadu. Oke, obrigadu barak ba pergunta husi ema na'in-tolu ne'e. Ba dahuluk ha'u fó, presa fó direitu lai ba diretór jerál lai. Tanba pergunta ikus ne'e barak liu ba diretór jerál atu hatán took pergunta balun ne'ebé ita-nia dosente no estudante sira husu. Oke. Oke. Oke, obrigadu ba perguntas. Ha'u hahú uluk husi ida ikus. Tanba sá mak ida-ne'e kria tiha, depois husik hela ida seluk mai fali. Ida-ne'e mak prosesu legál. Tanba ohin ha'u esplika inísiu dehan katak, ita labele hala'o eleisaun munisipál iha 2022, tanba ita hasoru eleisaun prezidensiál. Entaun, prezidensiál volta dala rua. Entaun, ita seidauk. Segundu, ita ne'e iha ona lei podér lokál, no lei eleisaun munisipál, maibé ita seidauk iha lei finansas munisipais. Tanba kadasar ka dasar fundamentál legál ne'e, ba harii podér lokál ne'e, maka lei tolu ne'e, mínimu lei tolu ne'e tenke iha, depois ita introdús ba iha ninia instrumentus, instrumentus legais sira. Tanba ne'e mak ita la halo. Além de ida-ne'e hanesan ohin ha'u dehan katak, além de ne'e hanesan ha'u dehan katak fila fali ba ohin ita dehan katak boa vontade no vontade polítika. Mas, no entantu, ita ohin ha'u hatete tiha ona katak lei ne'e bainhira ita hatama ba Parlamentu Nasionál, ne'e ita-boot sira-nia reitór, sei Sekretáriu Estadu, halo esforsu hatama lei tolu ba ne'ebá, maibé ikus mai politikamente rua ne'e kadu-kadu. Depois só ida, divizaun administrativa territoriál ne'e maka bele la'o. Entaun, ita halo esforsu másimu, iha 2017 ba, depois kadu-kadu, depois 2019, ita hahú fila fali, la konsege 2020, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, ita konsege lori lei sira-ne'e ba fila fali, i ikus mai, ita hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, iha tinan 2021, iha dia 10 no dia 4 de novembro de 2021. Katak nia seidauk bele prodús efeitus, iha lei ida seidauk bele prodús efeitus ba oras ne'e, tanba situasaun sira ne'ebé ohin ha'u hatete. Ohin ha'u hatete katak iha rezolusaun governu 11/2019, kona-ba ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgauns reprezentativus do podér lokál ne'e hatuur klaru katak ita atu hala'o eleisaun ne'e 2022. Maibé depois mosu fali, labele halo ida tanba 2022 ita halo eleisaun prezidensiál. Entaun rezolusaun 45/2020, ita hakarak hala'o eleisaun ne'e 2023. Maibé kontinua ita-boot sira hatene hotu katak estudante sira mós akompaña katak tinan oin ita sei hala'o eleisaun boot rua. Ida eleisaun parlamentár, segundu maka eleisaun suku. Eleisaun suku parese hala'o por volta de fulan novembru 2023. Tanba ne'e maka iha polítika ka kebijakan Ministériu Administrasaun Estatál, prontu. Ita bele halo mós 2024 mai ne'e, ita la buat, entaun ita tenke, tanba sá mak 2024? Tanba lei da finanças municipais até agora sei iha Parlamentu, seidauk debate. Ita hein ka, ohin ha'u dehan, ita hein katak 2022 agora, molok to'o rohan, nia bele prodús ona efeitus atu nune'e ita bele hala'o eleisaun 2024. Depois ohin mós husu dehan katak desentralizasaun ba podér lokál. Lei ne'e hatete dehan desentralizasaun ne'e prinsípiu. Timor-Leste konstitusionalmente ita adota prinsípiu sira-ne'e iha lima ka neen. Primeiru, desentralizasaun ne'e rasik, deskonsentrasaun, depois ita bolu dehan delegasaun, devolusaun, partisipasaun no aprosimasaun. Ne'e hakerek iha Konstituisaun da Repúblika. Maibé sira ikus ne'e, tuir loos sira tama hotu iha desentralizasaun no deskonsentrasaun podér ne'e. Tanba ne'e, la'ós podér lokál ne'e, la'ós nasionál ne'e. Ohin ha'u hatete iha katak artigu 72 ne'e hatete dehan, podér lokál ne'e só bele forma husi pesoas koletivas ne'ebé rezide ka hela iha territóriu ne'ebá. Agora, iha por ne'e, ita harakat ba desentralizasaun. Iha prosesu deskonsentrasaun ne'e lae. Ne'e administrasaun munisipál sira agora forma husi Estadu, la'ós husi pesoa koletiva. Katak sira fó kompeténsias, fó servisu, maibé responsabilidade sei nafatin iha leten. Ida-ne'e mak, tanba ne'e mak. Maibé ha'u konkorda ita-boot, sin, tanba sá mak la entrega. Iha ne'ebá hatete dehan katak buat ne'e tenke entrega. Mas ita fila fali, hanesan inísiu ha'u dehan katak, ita fila fali ba boa vontade husi ita-nia na'i-ulun sira. Tantu iha governu, no mós fora husi governu, atu nune'e sira hotu-hotu, ita hotu-hotu hamutuk, para ida-ne'e tenke realiza bainhira lei eleisaun munisipál ne'e, ita, não, lei finansas munisipais ne'e aprova ona. Tanba agora hela de'it ida-ne'e. Ida-ne'e mak kunci para bele ita hala'o eleisaun munisipál. Tanba sá mak dezde uluk la hala'o, ohin ha'u dehan tiha ona, ohin ha'u lalika repete tan katak fila fali ba vontade polítika no mós, como se diz, boa vontade. Vontade polítika mak ohin ha'u dehan ne'e. Ita lori lei tolu ba iha Parlamentu, rua kaduka pendente tiha, ida de'it mak hetan aprovasaun. Ne'e tanba polítika ema ida-idak iha ninia polítika rasik, liuliu iha ita-nia líderes oinsá mak atu bele tradús lei sira-ne'e sai abut legál ida ne'ebé bele fundamenta ba realizasaun eleisaun munisipál hodi forma governasaun lokál ou podér lokál. Ida fali ohin husi mestre, se la sala. Vantajen ba povu ne'e saida, ba governu saida. Vantajen ba povu ne'e mak ohin hakerek iha ne'e. Se desentraliza ona, iha kraik iha ona podér, iha ona kekuasaan rasik, maka sira la presiza rona orden husi nasionál. Nasionál nia papél maka halo akompañamentu no fiskalizasaun. Sira bele halo rasik. Entaun dezenvolvimentu ne'e mós sei atu sai sustentável bainhira governu lokál ka podér lokál iha ona, liuhusi prinsípiu desentralizasaun administrativa fó ona. Katak iha leten la book ona. Tanba bainhira lei ne'e aplika, la iha tan ministru ida, la iha tan membru governu ida, ha'u lakohi entrega, lae. Tanba lei ne'e hatuur tiha ona, ida uluk ne'e 12, iha maibé iha lei 23 ne'e hamutuk 18 kompeténsias operasionais ne'ebé entrega ba kraik. Ne'ebé nia iha alokasaun ketak duni, i ba governu, keuntungan ba governu maka ne'e, se nia bele delega, nia bele desentraliza, ida-ne'e mak, arte tu ne'e prestasaun servisu, public service delivery ne'e sai excelente para bele serví ema hotu-hotu. Ne'e governu. Terus governu, ne'e governu. Maibé agora governu lokál, nia tenke iha podér para atu hala'o rasik. Ohin ha'u dehan tiha ona. Bainhira ita iha ona podér lokál, maka podér lokál ne'e rasik sai iha administrasaun ida ne'ebé autónomu. Administrasaun autónomu ne'e nia la rona tan orden husi nasionál. Ne'e konstituisaun mak hakerek. Nia la rona tan orden husi nasionál, maibé apenas nasionál só bele hala'o de'it supervizaun, fiskalizasaun, no akompaña de'it. La iha tan dehan katak diretór A ne'e tenke husi lae. Ne'e direitu podér lokál. I lei 23 ne'e klaru, iha prezidente munisípiu ida, iha vise-prezidente ida, depois iha, ita mós iha deputadus munisipais. Depende ba númeru de eleitores iha kada munisípiu, nia númeru ne'e mós ita bele hetan hanesan ne'e. Ohin dehan ida primeiru, dehan tanba sá mak barak sei hala'o podér iha leten. Barak ohin hatete, maibé barak agora sei leten, ne'e fila fali ba ohin ne'e. Polítika lui lei iha ona, maibé agora fila fali ba ita-nia hakarak ne'e. Ha'u hakarak entrega ka lae. Tanba ne'e mak ha'u dehan liuhusi fórum meiu sira hanesan ne'e, mak ema hotu-hotu bele rona, entende, aprofunda, atu nune'e ida-idak iha perspetiva dehan katak ida-ne'e tenke hala'o, tanba iha ona ezijénsia, insisténsia husi kamadas ohin, kamadas intelektuais, profisionais, no mós kamadas polítikas. Ha'u hanoin ida-ne'e uluk. Oke, di'ak. Entaun, ha'u fó karik oportunidade ba retór lai, molok ba doutór Bom. Iha pergunta balu karik retór hakarak responde. Oke, obrigadu. Ya, perguntas ne'e kapás. Balu ohin diretór husi Ministériu Estatál esplika tiha ona. Ha'u hanesan aumenta tan uitoan atu bele, keta bele halo klaru uitoan. Vantajen ne'e barak la halimar, vantajen ba governu sentrál ida maka nia ulun la moras ona atu hasoru be munisípiu sira ke iha problema barak. Nusá mak tenke ser mai to'o iha ne'e, sira rasik bele rezolve iha ne'ebá, iha ema iha ne'ebá atu rezolve. Nusá mak tenke ser mai iha nasionál hotu ne'e, entrega para husik sira maka urus ona ba populasaun lalika hakilar-hakilar governu sentrál, ida-ne'e ida. Ba iha povu ka iha munisípiu, nia bele hili rasik ninia prezidente. Agora daudaun ne'e kan sei hili ba tuur iha ne'ebá. La'ós ita mak hili rasik ita-nia xefe, ita-nia líder, iha nivel ita-nia. Ne'ebé ita bele deside ba ita-nia an rasik. Sé mak ita gosta para bele hala'o dezenvolvimentu di'ak iha ita-nia rai, ita mak hili. La'ós hili husi sentrál. Ne'ebé orsamentu hanesan ohin primeiru ha'u hatete katak osan ne'e bele mós husi, ita kan bele hetan husi nasionál, hetan husi pendapatan asli daerah, Ou hela husi ajuda finanseiru seluk. Ita bele uza atu bá halo saida? Ita rasik mak sei deside dehan ne'e, iha ita-nia parlamentu rasik, ita-nia governu rasik, maka ita dehan, oke, tinan ida-ne'e ita halo edukasaun ka, saúde ka, saida de'it. Ne'e depende ita ona. La'ós husi nasionál maka dehan agora ita bá halo ida-ne'e ne'ebá. Ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete ne'e. Se ema seluk mak haruka ó bá festa, saida mak nia tau iha ne'ebá, ó tenke ser han duni. Ó lakohi han, mas ida ó tenke ser han. Mas ó rasik maka te'in, ó maka deside, ó hakarak han saida, ó te'in ida-ne'ebá ó-nia an rasik. Ne'e simples liu. Ida fali hanesan uluk ha'u biasa hanorin iha ita-nia alin sira dehan, kuandu ita boot ona ita-nia inan-aman fó osan ne'e, depende ó mak bá sosa saida. Ita sei ki'ik ne'e lae, ó bá sosa rebusadu, ó tenke ser sosa rebusadu. Ó bá sosa ida-ne'e, ema bele fó osan, ó kaer osan, mas la'ós ó mak menentukan. Desentralizasaun iha ne'e, osan iha ó-nia liman, ó hakarak halo saida, depende ona. Agora prosesu tanba saida ne'e mós ohin hato'o tiha ona. Lei fó dalan, hotu-hotu fó dalan, polítika la'o ona, tanba saida mak seidauk fó. Primeiru ida prosesu tanba kaer governu ne'e la'ós ida de'it mak iha ne'ebá, ita hatene koligasaun ne'e barak. Uluk matebian la sama dehan iha governu ne'e hanesan ita asu dada hadau malu be na'an-teen. Ida dada bá, ida dada mai, la dada, se hotu-hotu dada ba oin, entaun bá lalais. Mas ida dada ba kotuk, ida dada ba sorin, bainhira mak ita bele sai husi odamatan ida-ne'e. Ida-ne'e mós ida. Jadi, tanba ita iha koligasaun, ida-ida ho ninia hakarak saida, entaun dada malu. Ida-ne'e mós halo prosesu la la'o lalais. Ida fali maka lei ne'e tenke ser tuir nia dalan. Labele ó dehan ha'u hakarak ohin, ha'u hala'o kedan. Mas ne'e mak ema biasa dehan ilegál. Ilegál tanba la iha regulamentu ida mengatur ida-ne'e. Kuandu iha hotu ona mak ó hala'o mak dehan foin legál, se lae ilegál. Buat sira-ne'e maka ita tenke ser haree la'ós tanba ida-ne'ebá de'it. Agora ida fali mós, keta durante ida-ne'e ita sira povu, ita sira akadémikus, ita sira matenek ne'e mós, ita mós nonook-nonook de'it. Entaun, governu hanoin kala nia la, sira hala'o ne'e loos hela be, ema la iha krítika, ema la ko'alia be, entaun ida-ne'e la'o di'ak hela. Às vezes ita presiza krítika. Presiza hatete, ne'e, entaun ita hala'o ne'e sala, ke ne'e. Jadi buat ne'e envolvimentu husi ema hotu-hotu. Akademistas, profisionál iha área ida-ida, tenke ko'alia. Ida-ne'e dalan ida mak ita foin atu komesa tanba saida mak ita hala'o ida-ne'e mós ida. Durante ida kuandu ita nonook-nonook, ita kuandu nonook, ema kuandu nia kalsa lees hela la'o hela, mak ita la'o nonook, ema la hatene. Mak ita, ó-nia kalsa lees ona. Entaun ema bele sente, oh, ha'u hadi'a. Tanba ne'e maka presiza partisipasaun ema hotu-hotu ninian. Tuir nia dalan. Labele dehan ilegál, ilegál ne'e. Kuandu lei la iha maka sira atu hala'o, hala'o oinsá. La iha regulamentu ida atu ó bá uza orsamentu Estadu ne'ebé maka iha munisípiu ninian ó atu hala'o oinsá. La'ós ó tau iha bolsu, ida-ida nia bolsu bá hakarak bá sosa saida de'it, depende ó-nia hakarak. Mas Estadu nian ne'e, iha nia prosedur iha. Anu ida-ne'e maka ha'u aumenta iha ohin sira ne'ebé balu ha'u ladún, ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u. Oke, di'ak. Entaun, ha'u fó ba doutór Von lagi para bele fó komentáriu kona-ba pergunta sira ohin. Di'ak, ha'u hanoin iha perguntas balu ne'ebé mak ha'u bele konsidera atu bele nasira, ohin ita-nia diretór jerál mós, doutór Florindo fó ona esplikasaun. Talvés ida kona-ba vantajen no dezvantajen kona-ba desentralizasaun ou sentralizasaun. Iha ligasaun ho mós be efisiénsia no efetividade. Hanesan ohin ha'u dehan katak jere nasaun ne'e, iha governasaun ne'e, iha modelu rua ne'e, iha forma rua ne'e, iha sentralizasaun ou desentralizasaun. Desentralizasaun, ya. Mezmu ke iha tan ninia karakterístika seluk-seluk hanesan ohin ita-nia diretór jerál fó sai, maibé ita kaer took buat rua ne'e. Sekira ke ita uza sentralizasaun, Ninia be vantajen ne'e iha saida? Vantajen katak iha uniformidade. Jadi, nasaun hanesan daudaun ita Timor, foin maka nasaun sira-ne'e, sentralizasaun ne'e tulun tebes para atu bele ema hotu-hotu hanoin atu asegura ita-nia país sira-ne'e ne'e la'o ba oin. Ida seluk maka lei sira ne'ebé maka iha ne'e bele mós implementa iha a nivel nasionál to'o iha nivel lokál. Ida seluk mós ita bele dehan katak rai ita-nia reseitas husi ita-nia nivel lokál ne'e, ita bele dehan katak neste momentu ita-nia reseita tomak ne'e mai husi mina. Ya. Nah, mina ne'e agora daudaun iha tasi laran. Maibé la kleur tan, ha'u hanoin katak sei reseita perfurasaun iha Suai, iha Viqueque, iha Betano, iha Laclubar, se karik ida-ne'e mak halo ona, ha'u hanoin katak rai balu sei iha nia rendimentu aas tebes. I ida-ne'e Estadu halibur hotu para atu bele fahe fali ba munisípiu hirak ne'ebé maka kbiit la to'o finanseiramente. Ne'e sentralizasaun ne'e, ninia vantajen ida maka ne'e. Maibé nia dezvantajen ida maka ne'e, buat hotu-hotu mai para tiha ita hotu akompaña, se ohin ko'alia hotu ona. Buat hotu-hotu mai sentralizadu, paradu iha ministériu, ministériu ba urus, trata hotu buat sira be tékniku ne'ebé mak tuir loos ne'e husik iha kraik ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mós hamosu situasaun ne'ebé mak la agradavel. Inefisiénsia mak sei akontese. I depois, birokratizasaun ne'ebé mak demasiadu. I mós, ao mesmo tempo, impede ita-nia implementasaun, liuliu ba investimentu. Ya, ema sei hanoin rua tanba desizaun sira-ne'e, da duplikasaun de kompeténsias sira-ne'e hotu bele akontese. Enkuantu husi parte desentralizasaun, nia iha mós aselerasaun ba dezenvolvimentu. Ne'ebé dezenvolvimentu aseleradu sira-ne'e, ou pusat-pusat pertumbuhan foun, bele akontese tanba kada munisípiu bele halo ona ninia dezenvolvimentu rasik. Migrasaun, ida be agora daudaun hotu-hotu mai iha Dili, bele mós, nia bele prefere hela iha ninia munisípiu, tanba dezenvolvimentu ne'e hala'o kedas iha ninia munisípiu rasik. Vantajen ida seluk maka ita bele dehan katak partisipasaun hanesan ohin hateten ona katak. I mós ita bele dehan katak, em termos de financiamento, ne'e mós kada munisípiu, kada daerah, ita bele dehan, ida-idak ho ninia responsabilidade insentiva ema para atu servisu ba nia rain rasik. Ho oportunidade ne'ebé maka, kbiit ne'ebé maka fó. Maibé ho buat sira-ne'e hotu, ita bele dehan katak aprendizajen, edukasaun polítika ne'e diretamente iha kraik. Ya. Ne'e di'ak ida, treinamentu ou lideransa iha, komesa husi nivel munisipál para aban-bainrua sa'e mai to'o iha nivel nasionál, nia preparadu. Por ezemplu, nia pernah, nia sai ona administradór munisípiu, mai prezidente autoridade, mai sa'e to'o iha bele kandidata an to'o ba iha a nivel prezidente da repúblika, ou ita bele dehan katak bele sai naran saida. Entaun prosesu ida-ne'e bele asegura mós em termos de estabilidade polítika iha nivel lokál ne'e, tanba sira rasik bele hamosu konsensus para atu dezenvolve sira-nia rain. Maibé parte ida seluk mós iha nia frakeza. Se partidu ne'ebé maka domina iha ne'ebá, iha nia maka ukun nafatin. I bele hamosu, ita bele dehan katak monopóliu iha nivel lokál. Ita bele dehan katak kerajaan-kerajaan lokál ne'e bele mosu. I depois korrupsaun mós bele akontese. Maibé ha'u hanoin katak ne'e ema nia esperiénsia balu. Maibé atu bele dehan katak nia halo karik iha kraik ne'ebá, ema hatene de'it ona, uluk ita hanesan hela. Agora oin seluk, entaun kontrolu ne'e sei maka'as liután tanba povu maka besik liu ho ninia na'i-ulun sira-ne'e. Entaun ha'u hanoin katak efisiénsia no efikásia ne'e atu iha nasionál mós, sentralizasaun mós, efisiénsia no efetividade ne'e relativu, nune'e mós ba iha nivel lokál. Tanba xave ne'e iha ema. Ema maka jere rekursu tomak ne'e ho efisiente ou lae. Efisiénsia depende ba planu ida di'ak, organizasaun di'ak, lideransa di'ak, koordenasaun di'ak, no implementasaun di'ak, monitorizasaun di'ak, avaliasaun di'ak, relatóriu di'ak, maka bele asegura efisiénsia ou efetividade husi servisu tomak ne'ebé maka mensiona. Entaun ikus liu, ha'u hanoin katak desentralizasaun lori ba iha political equality ne'e di'ak. Accountabilidade besik liu, no responsiveness, tanba komunidade nia nesesidade nia atende diretamente. Ikus liu, ha'u hanoin katak dala ida tan, ita-ninia sistema ba iha rekursus umanus de funsaun públika, hanaran ne'e presiza tebes tau atensaun para atu mellora duni ita-nia kualidade, méritu ema nian, mak sai hanesan xave ba atu susesu, tantu iha implementasaun desentralizasaun, nune'e mós ba iha podér lokál rasik. Oke. Husi ha'u ne'e, muito obrigadu. Oke, obrigadu barak ba resposta husi ita-nia oradór na'in-tolu ne'e. Ita basa liman lai ba sira na'in-tolu. Se karik iha resposta balu seidauk kompletu karik, aban imi bele mai partisipa iha semináriu internasionál ida-ne'e. Tanba husi ema barak, oradór barak sei ko'alia ne'e, ita-boot sira sei aumenta tan koñesimentu kona-ba desentralizasaun, no karik prosesu desentralizasaun iha ita-nia rai-laran. Ita-nia programa besik hotu ona, maibé ha'u sei fó minutu ida-idak ba ita-boot na'in-tolu atu fó netik mensajen ikus ba ita-nia telespetadór sira, no mós liuliu estudante sira ne'ebé agora eskola hela iha universidade atu prepara an ba sai líder iha futuru. Ba doutór Bruno. Ha'u hanoin katak ita orgullu, ita-nia nasaun ida-ne'e ho 20 anos ona. Ita haree dinamizasaun, evolusaun husi governasaun ne'e, mezmu ke iha dinámika ida boot tebes, maibé garante nafatin. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ita-nia diretór jerál ohin mensiona katak iha ona lei enkuadramentus legais sira ba iha aselerasaun desentralizasaun, maibé importante liu maka asegura nafatin ita-nia estabilidade governativa, para atu bele asegura mós investimentu no dezenvolvimentu sustentável ne'e. Se karik ita lori governasaun ne'e ba liután komunidade, ho podér lokál, maibé hamosu fila fali instabilidade iha nivel lokál, tanba de'it dada malu ba interese, ne'e sei sai kontraprodutivu ba prinsípiu sira ne'ebé maka Konstituisaun fó ba ita. Obrigadu ba ita hotu nia atensaun. Di'ak. Ba DG. Obrigadu. Ha'u, primeiru, ha'u dala ida ha'u agradese ba Universidade Oriental, bele halo programa sira hanesan ne'e. I ha'u husu para bele konvoka liután ema sira ne'ebé pratikantes polítikus importante para atu bele. Ba estudantes UNITAL espesiál, no mós husi fatin seluk. Ita bele aprende fakuldade agrikultura, iha fakuldade saida de'it, mas keta haluha katak pontu de vista ida be governasaun ne'e ita tenke hatene. Ne'e importante. Tanba hanesan para atu halakon tiha buat ida agora, persepsaun aat dehan desentralizasaun ne'e estatál nian. Tanba ne'e tenke lee barak. Segundu, ha'u enkoraja ita, ita-boot sira, estudante sira, bele download lei sira-ne'e, lee, la hatene, bele koordena ho ami, konsulta ami. Ha'u iha estudante, eis-estudante sira na'in-rua mak agora servisu iha ha'u-nia gabinete, UNITAL na'in-rua, ida 2016, ida 2017, atualmente servisu iha ha'u-nia fatin. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u dehan, ne'e mós ikus liu ba na'i-ulun sira hotu, entidades tomak ne'ebé hadomi podér lokál, hakarak hakbesik servisu ba populasaun hodi bele moris ho di'ak, maka mai ita hotu hamutuk, fó liman ba malu, mai ita harii ita-nia governasaun lokál ou podér lokál iha futuru mai. Maka ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu barak ba DG, fó oportunidade ba reitór. No mós iha oportunidade ne'e konvida mós karik ita-nia maluk sira ne'ebé mak aban atu mai partisipa iha semináriu internasionál ida-ne'e. Obrigadu. Ha'u hanoin servisu ida kona-ba oinsá maka desentralizasaun ne'e bele aselera, depois sustentável la'o nafatin, presiza ita-nia partisipasaun hotu. Tanba ida-ne'e maka la'ós Universidade Orientál de'it, mas se bele karik universidade hotu-hotu, ho profisionais sira hotu-hotu ne'ebé maka iha hanoin atu ita-nia rai ne'e la'o lalais liu, di'ak liu, mai ita partisipa semináriu ne'ebé maka aban ami sei hala'o iha Universidade Orientál Timor Lorosa'e, tanba ita-nia peritu sira mai husi rai-liur mós sei ko'alia, ita bele rona sira-nia perspetiva, sira-nia esperiénsia, mós husi administradór munisípiu sira, ministru sira, oinsá maka ita bele ajuda malu para ita-nia desentralizasaun ne'ebé mak ita hotu-hotu hakarak ne'e bele aselera lalais i labele monu hamriik, monu hamriik, mas la'o ne'e la'o nafatin. Aban ne'e ita konfesa ba malu i fó ideia ba malu, oinsá maka ita bele suporta ita-nia estadu. Tanba semináriu ida-ne'e ami sei halo sai livru ida, i depois sei entrega mós ba ema sira ne'ebé mak hakarak. Tanba ida-ne'e maka semináriu ida-ne'e la'ós Universidade Orientál de'it maka organiza, mas ami konvida mós Ministériu Administrasaun Estatál ho alumni husi Institutu Ilmu Pemerintahan, Akademia Pemerintahan Dalam Negeri, IPDN ho STPDN hamutuk. Fó ideia hamutuk ho ita-nia maluk sira ne'ebé mak mai partisipa semináriu ida-ne'e, i depois ami sei halo livru ida. I depois sei bele fó mós ba estatál. Depois ita-nia entrevistadór, ohin ita-nia televizaun, ohin kalan ne'e mai hamutuk iha ne'e, para ita bele sosializa ideia sira ne'ebé maka ita ohin hotu-hotu hato'o ne'e, para ema hotu-hotu bele akompaña, komprende, hatene, atu ita bele dezenvolve ita-nia nasaun ne'e di'ak liután. Ita kritika malu ne'e buat di'ak. Ita nonook mak ita sei haruka, ita-nia ema sei la'o ba tama iha kuak laran, ita nonook nia tama duni kuak. Di'ak liu ita hasee para ita hadi'a. Obrigadu ba maun Otélio. Di'ak. Ne'ebé maka, la sala. Loos. Mai hamutuk ho ita ho ninia tim, kru sira, ami obrigadu barak tanba ita-boot sira kalan boot mós mai iha Universidade Orientál para ita bele disemina informasaun sira ne'ebé maka ita presiza fahe ba malu liuhusi televizaun ne'ebé maka ita-boot lidera ohin. Ya. Obrigadu. Ya, obrigadu barak, ita basa liman lai ba sira na'in-tolu. Ya. Di'ak, telespetadór sira, hanesan ita akompaña rasik kuaze oras 1 liu minutu 45 nia laran, ita ko'alia kona-ba desentralizasaun nia impaktu pozitivu ba sustentabilidade dezenvolvimentu iha ita-nia rai. Hanesan inísiu, husi ita-nia oradór sira dehan katak desentralizasaun ne'e tuir mandatu konstitusionál. Iha artigu 71, 72, artigu 103, 137, no mós iha dekretu-lei sira balu, ita-nia governante sira estabelese tiha ona, no hetan ona aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. Tinan barak nia laran, ita-nia governante sira tenta atu bele realiza desentralizasaun ne'e, maibé tanba political will no goodwill, mak iha diferensa atu bele atinje ida-ne'e. Mas ohin loron ita bele agradese, tanba Parlamentu Nasionál aprova tiha ona lei rua importante tebetebes, ne'ebé lidera mós tanba servisu boot husi Ministériu Estatál, Administrasaun Estatál, ne'ebé iha ona lei kona-ba podér lokál, iha mós lei kona-ba eleisaun lokál, no ita hein de'it lei kona-ba finansiamentu munisipál. Lei ikus, tuir Diretór Jerál ohin dehan katak ida ne'ebé pertinente tebes atu bele fortifika lei rua uluk. Sorte de'it ho lei tolu ne'e ita bele realiza ona desentralizasaun ho nia podér tomak. Ita hein 2024, 25, 26, povu Timor-Leste sei sente sabór seluk husi prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e. Desentralizasaun hakbesik dezenvolvimentu ba povu, povu mak deside, povu mak sei hili rasik sira-nia autoridade atu lidera sira-nia rai rasik ba prósperu, povu nia moris di'ak. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, hamutuk ho ami kalan di'ak ida-ne'e. Maibé molok hasees an husi ekrán televizaun dijitál ida-ne'e, ita rona lai múzika ida husi ita-nia alin Cidália de Araújo. Faz favor. Obrigada. Obrigadu barak. Obrigadu, señór. Di'ak, ami hasai foto hamutuk lai.